Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer la revue de presse akini, akked diɣenni ɣer ad d-nawi les résultats diɣenni n la journée akini, akken teẓram llant tlata temliliyin tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer deg wass wis 14. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi la revue de presse. Oui, la revue de presse, ad tt-id-nawi di lxaṭer-nwen, u diɣenni teẓram amek, mebla ma qqleɣ-d ar le sujet-nni, donc ad d-nawi d acu i d-wwin yiɣmisen ass-akini. Iɣmisen i d-iwwḍen ass-akini, ixuṣ compétition, donc yella Le Buteur akked Liberté i d-yewwin awal, ladɣa ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, donc ad d-nawi fell-as. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi d acu i d-wwin sin yiɣmisen akini, u diɣenni ad d-nawi kra n yisallen yeɛnan tarbaɛt la JSK akked temlilit ara yettwabnan ad turar azekka deg unnar umenzu n novembre, dakini di Tizi Wezzu azekka. Donc, qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi takwit, un point de situation ɣef wayakini. Qqimet-d yid-neɣ. Uqbel ad nɛeddi ɣer la revue de presse, akka wen-id-nniɣ, Le Buteur akked Liberté, d acu i d-wwin ass-akini, ad d-nawi akka isallen kan akka s lemɣawla ɣef ladɣa tarbaɛt n Stade Malien, ma tewweḍ-d neɣ xaṭi, ar tura ur d-yeffiɣ ara kra i d-ibeggnen belli tewweḍ-d ar daki ar Tizi Wezzu. D acu ttazzalen isallen sya u sya, yeqqaren belli imahat ad d-taweḍ tameddit akini ɣef 7 n yiḍ ɣer daki ar Tizi Wezzu, u ad terzu srid neɣ directement ɣer usensi, yiwen usensi d lɛali-t, ɛla kulli ḥal, la JSK acḥal d abrid i terza ar dinna, texdem un blocage dinna. Donc, d asensi umi qqaren Taɣzut i d-iṣebḥen dakini di Lwad Ɛisi, donc, ar dinna ara terzu, normalement, ma tewweḍ-d tameddit akini ɣef 9 n yiḍ. Isallen i d-yeffɣen sya u sya, kul yiwen yettrenvoyer ar wayeḍ, donc ur nezmir ara ad d-nwekked exactement amek ara d-tili, ma d-tili neɣ xaṭi, temlilit akini. Ad d-nini kan diɣenni ass-akini wekkden-d isallen i d-yeffɣen belli les arbitres n temlilit akini d Itunsiyen, ad ten-iɛiwen yiwen lǧar-nneɣ Amaruki ara d-yerzun ɣer dakini. Timlilit ad d-tili tameddit ɣef 4 n tmeddit, ma wwḍen-d les Maliens, Stade Malien, ma wwḍen-d bac ad uraren. Ma ur d-wwiḍen ara, nutni ad qellben balak bac ad wexxren timlilit-agi, ad d-afen ssebba. Ma ur d-ufan ara ssebba iṣeḥḥan, bien sûr, ad xeṣren timlilit, u zemren belli ad asen-id-ḍrun kra iɣeblan. Alors, voilà, ar wanda tessaweḍ. Ar tura, akka, lweqt akini, attan d 5, ur d-yeffiɣ kra belli wwḍen-d neɣ wekkden-d belli ad d-awḍen. Pour le moment, il n'y a rien d'officiel ɣef terbaɛt akini, xas ttazzalen isallen sya u sya i d-iqqaren belli ad d-awḍen tameddit akini. Nekkni, ma yella kra, ad wen-t-id-nawi mebla ccek, ad nili akka yid-wen, ama srid, ama ad nceyyeɛ une vidéo, ad d-nawi ɣef wayakini. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal ɣer la revue de presse. Akka, akken wen-id-nniɣ, wwiɣ-awen-id sin yeɣmisen, akken teẓram, Le Buteur, Le Buteur, nettawi-t-id, netta d Compétition, c'est des journaux sportifs i nḥemmel, ils sont riches, ttawin-d ɣef aṭas n trebbuyaɛ, ttawin-d iɣeblan, ttawin-d ayen yessefraḥen, donc, d wigi i d-nettxeyyir, nettawi-ten-id, akk diɣenni, tikkelt ar tayeḍ, nettawi-d ama d Liberté, ama d Lwaṭen, ticki yella kra, u diɣenni, la revue de presse, elle peut toucher même les radios, ma yella-d kra i d-yufraren, ad t-id-nawi. Donc, ass-akini, la revue de presse, ad nconcentrer surtout ɣef Le Buteur, u nutni, Le Buteur, di ccek, akka d-tettwalim dakini, JSK Stade Malien risque d'être reporté, akka i t-id-wwin ṣṣbeḥ-akini, nnan-d Le Buteur, la délégation malienne est bloquée à Bamako. Wwin-d belli les arbitres guinéens ont été changés. U sehedren-d diɣenni, wwin-d awal i d-yewwi Mass Ɛibud Milud di radio taɣelnawt tis snat, anda i d-yenna la qualification ne doit pas nous filer entre les doigts. Donc, voilà, dɣa, ma nebda akkagi ɣef wayakini, ad nuɣal directement ar Mass Ɛibud, d acu i d-yewwi, ad wen-id-nqeddem l'essentiel n wayen i d-yenna iḍelli di Magazine Foot, donc, n la chaîne 2, yiwet tedwilt ifazen, i d-ttawin mkul ass lǧemɛa, ttawin-d l'essentiel de l'information. Donc, Ɛibud, akka i d-yenna, yenna-d la qualification ne devra pas nous filer entre les doigts, akka t-id-tettwalim dakini, ne doit pas nous échapper. D acu i d-yenna Ɛibud? Yenna-d tamezwarut, tout est prêt pour ce dimanche. Yenna-d tout est prêt pour ce dimanche, bac la JSK, bien sûr, ad terbeḥ timlilit-ines. Yenna-d diɣenni, la majorité de nos joueurs ont assez d'expérience, c'est rassurant. Yenna-d, yeɛni wulfen les joueurs la JSK tura, bac ad uraren la compétition africaine, ɛla ḥsab akka i t-id-yenna. Donc, yenna-d diɣenni, yenna-d sur le terrain, il ne faut penser qu'à gagner. Yenna-ak ilaq, deg unnar, ilaq ḥaca ad fekkren, ḥaca ad rebḥen, ulac ayen nniḍen. D acu nniḍen i d-yenna Mass Ɛibud? Yenna-d le Stade Malien est une équipe redoutable. Yenna-d elle renferme dans ses rangs huit ou neuf internationaux, donc elle a des qualités pour gagner n'importe quel match. De notre côté, on sait ce qui nous attend, et nous allons les attendre de pied ferme dans l'espoir de réaliser un bon résultat. U yenna-d di taggara Mass Ɛibud, yenna-d belli nekkni nexdem kullec, nfiksi un objectif bac akkenni ad naweḍ ɣer la phase des poules, ɛla ḥsab akka i t-id-yenna Mass Ɛibud, win iheddren s wudem unṣib ɣef terbaɛt la JSK, porte-parole officiel, surtout, donc, i d-yewwin awal di rradyu tis snat, i d-yewwi Le Buteur, il l'a partagé, bien sûr, ça fait partie des pratiques de la presse. D acu i d-yewwi diɣen Le Buteur? Yewwi-d, yuɣal-d s lhedra ɣef Ḥemrun. Ḥemrun, akka d-tettwalim dakini, yenna-d belli Ḥemrun ad d-yuɣal s lqewwa ɣer terbaɛt n la JSK. Akken teẓram, abrid iɛeddan, aṭas i yekcem weɣbel acuɣef Ḥemrun ur d-yekcim ara, acuɣef ur d-yekcim ara deg uḥric amenzu n temlilit. Sachant, yeɛni mi ara nẓer belli netta i d le capitaine d'équipe. Donc, Llan wid, aṭas n wid i yetqellqen, les supporters, nnant-d deg winat, Ḥemrun c'est une valeur sûre, ur ilaq ara ad stehzin deg-s di la JSK. Balak Lavani yeẓra, yesɛa nneḍra, mais quand même yesɛa une valeur populaire diɣenni, ḥemmlen-t aṭas imsebɣiyen n la JSK, u diɣenni yexdem lmeǧhud-is iseggasen-agi iɛeddan, yexdem aṭas Ḥemrun. Donc, ɛla ḥsab le buteur, ad d-yuɣal ar wemkan-is akken ilaq. Voilà, nettkemmil la revue de presse, qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel la revue de presse akini, ad nawi ɣef trebbuyaɛ nniḍen akked diɣenni la JSK. Qqimet-d yid-neɣ. Nettkemmil tikkelt akini, ad nuɣal ɣer trebbuyaɛ nniḍen i d-yewwi le buteur. D acu i d-yewwi fell-asent? Yewwi-d akka ɣef Saɛdu, Saɛdu, akken teẓram tura, Saɛdu iɛedda d akini di la JSK, capitaine d'équipe la JSK, akken teẓram. Donc, tura atan di Lmuludya n Lezzayer, yesɛa amkan-is akken iwata dinna. Akka d-tettwalim, yenna-d tout pour que les 3 points contre l'Espérance de Tunis restent au 5 juillet, bac ad terbeḥ, donc, ad terbeḥ terbaɛt Lmuludya d akini, u ad qqimen les 3 points. Akken teẓram, Lmuludya ula d nettat tettiki la Ligue des Champions, nettat ur tesɛi ara aɣbel, yesɛa CRB, yesɛa CRB, d yiwen aɣbel ameqqran. Bon, xas yeɛni uqbel ad nessiweḍ ar wayakini, anda asleɣmay Lmuludya Lezzayer yenna-d belli ad uqmen, nniɣ-awen-d, surfet-iyi, ad nɛeddit ɣer la domiciliation du match n CRB. Voilà, nɛeddi ɣur-s directement. Donc, yenna-d usleɣmay Ɛemrani, yenna-d belli ad ibeddel kra n tlufa di temlilit akini i d-iteddun contre l'Espérance de Tunis par rapport à le match n Zamalek. Donc, ad ibeddel kra n temsal i yeɛnan tarbaɛt, akken teẓram, ula di Lmuludya Lezzayer llan iɣeblan, iɣeblan lexlaṣ n yedrimen, imi ara qqaren ur d-ttawin ara iɣmisen akini, ula d Lmuludya ttawin-d ɣef temsalt les joueurs ur ttwaxellṣen ara, ammi ssawḍen, akken teẓram, llan d iɣeblan, ammi ssawḍen, ammi d le siège Sonatrach, les supporters, bac ad cetkin, ad asen-fken leḥquq-nsen i, amek i s-qqaren, i yimyuraren n Lmuludya n Lezzayer. Tura, ad nkemmel diɣenni ɣef CRB. CRB aɣbel-is d ameqqran, mačči d kra, ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen ar tura, mazal ur iban ara anda ara turar, amek ara turar la CRB akk d terbaɛt n l'Afrique du Sud, Sundowns, ɛla ǧal aṭṭan coronavirus, donc, mazal ur d-iban ara anda ara uraren. Yettazzal lehdur belli ilaq CRB ad d-taf tamurt i ɣur ara rzun ad uraren, ad steqblen tarbaɛt-agi n l'Afrique du Sud, ma ulac ad ttwaxeṭṭin, il risque ad ttwaxeṭṭin. Donc, voilà, ass-akini, di Le Buteur, wwin-d alors que la CAF a reporté le match à une date ultérieure, domiciliation du match CRB Mamelodi Sundowns, décision aujourd'hui. Ass-agi d ṣṣeḥ. Ass-agi ara d-ibin akkit ma yella anda ara telɛeb, anda ara turar, yetteddu lehdur ad uraren ass n 27 neɣ 28 furar akini di Sudan, di Sudan yezmer ad uraren dinna, ad turar terbaɛt n CRB, ifi d-yeɣli fell-as uɣbel akini ameqqran, yernu diɣen ad yili uɣbel i match retour, imi ara d-uɣalen match retour ar dakini, amek, est-ce que ad ten-id-steqblen ar da, neɣ ad ten-awin ɣer tmurt nniḍen, anta tamurt diɣen ara ten-iqeblen, axaṭer ugaden akkit aṭṭan akini, la variante akini, lehlak akini, le Covid, l'Afrique du Sud, la variante yellan tuɛar ɛla ḥsab akken i d-qqaren. Voilà, nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel, ad d-nawi d acu i d-yewwi Liberté. Tura ad d-nuɣalet ar weɣmis Liberté, d acu i d-yewwi ɣef temsal-akini, ama d la JSK, ama d tirebbuyaɛ nniḍen. Liberté ass-akini, les pages sportives-ines, yewwi-d ɣef snat temsal-akini, exactement. Donc, akken tettwalim, la une, Liberté, anda i d-yenna belli ɣef wayen yeɛnan la JSK, bien sûr, yenna-d, akka tettwalim dakini, alors que les arbitres ghanéens ont été remplacés par des Tunisiens, JSK Stade Malien sera-t-il reporté? Axaṭer iḍelli yella-d uɣbel akini, ar tura diɣenni mazal ur tefra ara, est-ce que ad reportin le match neɣ xaṭi, imi tebluki terbaɛt akini n Stade Malien di Bamako, est-ce que ad d-truḥ neɣ xaṭi, ar tura akkagi mazal ur d-iban ara. Sin akin, Liberté yewwi-d ɣef, amek i s-qqaren, ɣef la domiciliation, terbaɛt akini, donc le Chabab Belouizdad, la domiciliation du match de Coupe d'Afrique, CRB Sundowns, nnan-ak le Chabab suspendu à la décision de la CAF, akka t-id-tettwalim dakini. Ar tura mazal ur d-yeffiɣ ara wayen, amek ara tɛeddi temlilit akini. Voilà, d waki i d l'essentiel i nezmer kan ad t-id-nini, xas yeɛni, akken teẓram, nekni dakini di Tizi Uzzu, imi ara d-nexdem akka la revue de presse, la revue compétition, neɣ le journal compétition, ur d-yettaweḍ ara ass n ssebt ar dakini, ur neẓra d'ailleurs ma yetteffeɣ-d, nettwali-t di PDF, icebba-d Rebbi yetteffeɣ-d, mais le distributeur ur t-id-yettawi ara ɣer dakini, d acu kan, neẓra belli, amek i s-qqaren, yetteffeɣ-d sur internet, compétition, yetteffeɣ-d, nettwali akka la page 1 n compétition, am ass-akini, d acu i d-yewwi, ma tebɣam ad awen-t-id-iniɣ kan akka, ad t-id-nawi kan akka s lɛejlan, avec le Stade Malien obligé de jouer. Xaṭer bɣan ad reportin le match, nnan-ak, ils l'ont obligé à jouer. Voilà. D tagi la une, mazal le PDF complet, uqbel ad bduɣ tadwilt-akini, ur zmireɣ ad kecmeɣ ɣur-s, donc il n'est pas diffusé. Balak ad t-id-diffusin akka ciṭuḥ, ad nuɣal ɣur-s taswiɛt ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-nawi tadwilt-nneɣ micro ouvert, anda tzemrem ula d kunwi ad d-tréagim, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayakini. Mais ar tura, uqbel ad bduɣ l'émission-akini, le PDF yugi ad d-yali, le PDF n compétition, ur d-yuli ara, menɣir la page 1 i walaɣ, donc la page 1 i d-ssufɣen, i d-nnan belli le Stade Malien obligé de jouer. Ulac le report, le match akini, ilaq ad d-ruḥen, mulac ad xesren timlilit-nsen akk d JSK. La JSK di tama-s texdem ayen ilaqen bac ad d-terzu ar dakini, bac ad d-terzu terbaɛt akini, le Stade Malien. Ar tura, donc, mazal ur d-iban ara. Ad nerju ciṭuḥ, balak sya ar da nfak tadwilt akini, ad nwali ma yella-d kra d ajdid neɣ xaṭi. Sya ar yimir, ad nɛeddit, ma tebɣam, ad nwalit tilɣuɣa ass-akini, ɣer wanda tessaweḍ, llant-d tlata temliliyin, donc ad nɛeddit, ad d-nwali d acu i d-yellan ass-akini, dakini, les résultats, les matchs n wass-akini. Ad d-nini kan tamezwarut, Paradou terbeḥ deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen zdat l'Olympique Lemdiyya, donc voilà, terbeḥ timlilit-ines. Ma d, surfet-iyi, ur ẓriɣ ara ma tettkemmil l'émission neɣ xaṭi. Normalement, vous êtes connectés. Ur ẓriɣ ma tzemrem kan ad iyi-d-tinim ma yella yessefɣen akken iwata ṣṣut neɣ xaṭi, ma tettwalim l'image, ma tleḥḥu, ulac ma teḥbes l'émission, il vaut mieux ad tt-neḥbes kan tura. Donc, le Paradou, donc, terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen, Cclef texṣer setta yiswiyen ɣer ulac zdat la JS Saoura. D tiyita tameqqrant i d-tečča, donc, i tečča Cclef deg unnar-is, setta yiswiyen ɣer ulac. Ma d Lwidad n Tlemsan terbeḥ deg unnar-is zdat n Burǧ Buɛrariǧ, tlata yiswiyen ɣer yiwen. Voilà, d tikini d les rencontres n wass-akini, donc les trois résultats-yakini. Ad nernu ɣur-sen iḍelli turar Nnad, texdem match nul 1-1 nettat akked Belɛebbas. Biskra terbeḥ l'USMA yiwen yiswi ɣer ulac, lexsara tis snat i tekcem l'USMA diɣenni ad d-uɣalen iɣeblan-ines, ula d nettat. Ma d Constantine, CS Constantine, texṣer deg unnar-is tlata yiswiyen ɣer yiwen. Voilà, surfet-iyi. Voilà le point de situation, ma tebɣam, bɣiɣ ad ten-id-nawi akkagi, llan wid i d-yekkan di, amek i s-qqaren, di le direct akini, tanemmirt-nwen, wid i ɣ-iwulfen, wid i d-yesruḥun. Walaɣ kan yiwen, ad as-iniɣ Anwar le Sincère, Dda Muḥend Saɛid, laisse la place aux jeunes. Aya ad teṭṭfeḍ amkan, aya ad k-ǧǧeɣ amkan ma tebɣiḍ, mulac henni-yi. Nekk xeddmeɣ lxedma-w u xlaṣ, ça ne te regarde pas, ça ne te regarde pas. Mu tebɣiḍ ara ad twaliḍ les émissions-inu, ruḥ ar wanda nniḍen u xlaṣ. Tanemmirt-nwen akkit i wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Qqimet-d yid-neɣ ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad d-neqqimet, ad d-nawit ɣef le reste. Yer yimir, s yer 9, ad d-ibin ma iruḥ-d Stade Malien neɣ xaṭi, ad nwali d acu ara d-yilin s yer yimir. Ad d-iniɣ akkit tanemmirt-nwen wid i d-yennan, wid mi teɛǧeb tedwilt-akini, ma le reste, ma d wakini, sincère akini, ta sincérité, tu la laisses pour toi, Anwar. Voilà, Anwar le sincère, ccɣel d yiman-ik. Nekk ssneɣ d acu i xeddmeɣ. Voilà, d ayen kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nuɣal tameddit-akini ɣef 9 n yiḍ, akka wen-nniɣ, s yer yimir ad d-ibin ma iruḥ-d Stade Malien neɣ xaṭi, ad nwali daɣen i tamsalt n CRB ma ad tivuluyi neɣ xaṭi, ad nwalit isallen sya u sya, ad d-nawi, wa d-nuɣal à la revue de presse avec plus de précision, bien sûr. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Surfet-iyi. Aya, ɛla xir.